Þetta er að ykkur leiti byggt á eigin lífi, er það ekki? Nei, þetta er bara skáldskapur. Já. Hvernig hefur það annars? Er eitthvað að angra þig? Nei. Saga. Já. Hefur eitthvað svipað þessu gest áður? Ég vil bara ekki týna stráknum mínum. Var Ívar ekki með þér? Með út að jafna þig. Er ekki vissar að... Að hvað? Við verðum að vera vissum og getum voru ábyrð á hann. Ég verð að geta komið í veg fyrir að þetta gerist aftur. Þú getur það ekki. Þrökkur. Ég man ekki af hverju ég skildi við manninni. Þessi sjúklega paranóið er að gera með brjála. Þá myndir hafa glugga lokað. Hættu þessu. Saga mín, ég gerði kjötsúpu. Þú jafnar þig fljótt eftir hana. Þú mátt helst ekki fara heima. Þú getur bara villst eða týnst og ekki ratað heim aftur. Kannski er ég bara orðin eitthvað skrítið. Takk fyrir síðast. Síðast? Já, þau komast að því hvað ég man lítið. Ég muni þau enn síður treysta mér fyrir honum. Öll lætin, öskrin. Kannski eitthvað sem þú vilt ekki muna. Viltu ekki frekar hafa ágjör því sem er að gerast í dag heldur en einhverju sem er löngu liðið?